de lo turbio de este tipo de encuentros y cosas que tenés que tener cuidado. Porque yo me quedé a dormir en la casa del chabón, me desperté y el chabón estaba haciendo una videollamada en la que yo me veía durmiendo al lado de él. ¿Sos de roncar? Pero a Sí. mí... Pero... Porque si la estaba filmando y estaba roncando, te la debo. Déjame hablar de la gravedad del asunto. No, la Coco... La concha de tu hermana. O sea, el chabón puede ir preso por eso. Y la Coco... No. ¿Roncas? Tonta, te estaba filmando porque roncabas. Porque se está riendo con los amigos. ¿Qué tiene de malo? Te está filmando porque roncas, Ay, qué tipa pelotuda. pelotuda.